Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ngati president wa Maka ndimakhulupirira kuti ife ndiye akamizika. So ngati kuchitika chaiti shoti aminister ali choncho mwina tiwanzinga lofunikira tifake anthu azidziwa kuti mayor minister amapangidwa appointed ndi president. Mayor amasankhidwa ndi makazana and amadziwa zaka zomanga kali paudindo mwina. So now anthu akamabwera ndikumapanga arasi mameya ndi zinthu zolakwika kwambiri. And ndimakhulupirira kuti afarm president kapena kumpira amanena kuti usamakhale ziwawa. So picture yomwe yaoneka ya meya planta alilongoja zikusonyeza kuti ngati kumpira kuti ambololera kuti anthu azipanga zachisawawa. Then ukapempha African Association we need apology. Komanso ndaona kuti mmodzi wa iwo paine paja ndi executive member wa FAM and tauza maloya athu kuti afufuze malamulo kuti akuti chayo otherwise titenga action fake munthu waudindo ngati amene ochayo there's no palibe njira yomwe angampangire chonchija and aziwe tawauzanso NPS kuti NPS iso fake mukaona amene ndili pano ndavalaso chipewa cha NPS which means we are partners tili pa ubale wabwino ndi NPS. Ndiye chinthu chanyanya ya NPS chaiti shudi NPS ndiye meya uchachifo cha ubale watuso anapita ako ngati meya komanso kudziwa zoti NPS ukapanga zimene zichazo ndiye NPS iso akasekerera usatengapo mbali zimene zichazo ifenso tiawuza kuti sikira nawo ntchito ya NPS ngati ife makaso onse ngati ni president wa Maka tikufuna patuke chipepeso chenicheni choti chioneke kuti apepesa andipatengedwa chiganizo choyenerera kuti anthu aja lamulo ligwire ntchito pa iwo kuti siku lina ati asadzabwereze zomwe apanga zija. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.